Qazdar, qazdar baradı qaytıp tizilip. Qarayımın men, qarayımın kep qızıgıp. Qıyquları yemis yemis estilip. Ketedi kilt, ketedi kilt üzilip. Ökinemin. Bitkende yerte qızıqtı oy. Sol bir sätte mağan mıñlı tüsedi oy. Qoştasuğa qıymaytın mäz ömirin. Qayırılmaytın qaytqan qazda eken qoy. Sensin ömir. Bar baylığım dәулеттім, тастарым бар, неге сонша әуреттін, бірақ ойлап, бақыт еткен шағымды, қызық көрген күндерімді тәуіп еттім. Сарсаң өмір, ол дүние тозағы, әсіресе қайғысым ол ұзағы, бірақ өзің жай боп жарды жара біл. Адамсың ғой, тамшы да тасты бұзады. Тіршілігін келсе мәнсіз нетесін, қысқасында үлгірмей қапы кетесін, ұзағы да кейте тіпті керексіз, өтсе адам жөндей алмай қатесін. Дүние, сені неге сонша сүйдім мен, сонша деге өрттеміне күйдім мен, өйткені сен балдай тәпті тәттісің, әттен, әттен тастан кейде қаттысың. Дүние сені, неге сонша сүйдім мен, сонша неге қызығына күйдім мен, өйткені сен мөлдір күміс бұлақсың. Әттен, әттен, мен байбақты аямай, бейгіннен сан мәртебе құлаттың. Бірақ мен де қарсы саған тұралдым, өйткені сен маған қатты ұнадың. Ыстығында майдай балқып ерсем, суығыңа мұздай қатты жұдадым. Және сен деп, өзім талай қуандым, азыннан да оңай талай уандым. Өйткені мен барың базар еталар, азға да мәз осындай боп туалдым. Әйтсе де осы дүниетті бұлақтың, шөлі қамбас ғашығымын тұрақты, сондықтан ба бердім талай өзіме, немен қымбат өмір деген сұрақты.